Ngiyacela nje ukuthi sifunde encwadini yamaHebheru. Encwadini yamaHebheru, Hebrew 11, sifunde kusukela verse 5. Ngoba amavesi akazuba. Kulesikhathi ngicela sifunde kusukela verse 5 amavesi azabashumi kusukela verse 5 sibele 10 chapter 11 angasho ubani Hebrew 11. Nekukholwa Enoki wathathwa kuze angakuboni ukufa, akazange aphinde abonakale, ngoba uNkulunkulu abesamthethe. Umbhalo uthi angakathathwa wajabulisa uNkulunkulu. Umuntu lode kukholwa angeke abone ukujabulisa uNkulunkulu, ngoba lode uNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila nekuthi uyabavuza labo abamfunayo. Awusithandazele ke Thembisile saqhubeka. Yaphila babesi enzambaba egameni likaJesu ukuphila lasicondzisa endleleni. Siyalemukela Nkosi ngoba lona liyahlaba inhlangothi yonke, liyakhalipha inhlangothi yonke. Enzambama siyalemukela Baba, nayenhle yakho Nkosi isemile phambi kwakho. Khuluma lokho lokubekile Baba enhliziyweni yakhe, khuluma lokho Baba lokubekile nasengqondweni yakhe. Msebenzise Nkosi ngendlela ofuna ukusebenzisa ngayo. Siyamathi Nkosi siphila naye, kodwa ngalesi sikhathi ngitshala umlilo wakho emlonyeni wakhe egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Vula Nkosi indlebe zethu kamoya ngegama likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Awuthinte lamavesi lamabili number 5 na number 6. Nekukholwa Enoki wathathwa kuze angakuboni ukufa, akazange aphinde abonakale, ngoba uNkulunkulu abesamthethe. Umbhalo uthi angakathathwa wajabulisa uNkulunkulu. Umuntu lode kukholwa angeke akholwe ukujabulisa uNkulunkulu, ngoba lode uNkulunkulu kufanele akholwe ukuthi uNkulunkulu uyaphila nekuthi uyabavuza labo abamfunayo. Siyabonga kakhulu bazalwane. Kulele sizulu lithi ke lona lo muntu ufanele ukuthi athi uNkulunkulu ukhona. Kulela kodwa Thembisile kuthiwa athi uNkulunkulu uyaphila. Kulele liphethe lithi athi uNkulunkulu ukhona. Lapha ke bazalwane kunalamagama lengifuna siwabule. Lamagama lathi impumelelo yemKristu ikhona. Impumelelo yemKristu ikhona. Ikuphi impumelelo yemKristu na? Lapha la sifunda khona sifunda nga-Enoki. Leyi indoda iBhayibheli limfakazelako. Uma uyale encwadini nakuJuda, uphinde uye kuGenesis,
kuthiwa Enoki wahamba naNkulunkulu. Usala abantwana uhamba naNkulunkulu. Kungako ngithi isihloko selikholwa ngalinye sikhona sihloko lesithi impumelelo yelikholwa isekuhambeni naNkulunkulu. Amen. Awu makehlane nabakithi nobe sangashumayela selifile. Siyabonga kakhulu uNkulunkulu. Umuntu lohamba naNkulunkulu bazalwane, uthi Jesu mina ngiyindlela neliqiniso nekuphila, akekho lazawuya kuBaba uNkulunkulu uma ngayingami ngiyindlela. Lokho ukuthi likholwa ngalinye bazalwane, uma lihamba naNkulunkulu impumelelo senjani bazalwane ikhona. Ngoba uhamba naNkulunkulu. Naku lemfuna ukuthi sikubukele bazalwane. Umuntu wonke lozelwe umfazi, lona lozelwe umfazi, bayafanana bonke. Kodwa lokubanga ukuthi-ke bese banalo kwehlukiswa ukuthi nolomunye njenga-Abela naKhayini. Lokwadala umehluko kulaba ababili, kwadala ukuthi kuhamba naNkulunkulu noma-ke budlelwana lokuphilayo phakathi kweKristu naNkulunkulu. Enoki indoda yasedumo, iBhayibheli lithi yahamba naNkulunkulu. Enoki kwambekaphi lokho kuhamba naNkulunkulu? Kwambeke mathubeni amanye kuthi iBhayibheli lithi uNkulunkulu wamthatha. Liyabona bazalwane, Amen. wamthatha Enoki. Uthathelwani Enoki? Lithi wamthatha lo uNkulunkulu. Enoki akazange akubone kufa ngoba uNkulunkulu ebesamthathile. Kubangwa yini lokho? Ngihamba naNkulunkulu. Nikhona bazalwane, uma izindlela zemuntu zimthokozisa uNkulunkulu, uNkulunkulu uhlale aphumelelane abonakale kulomuntu. Njengabani? Njenga-Enoki. Ngoba Enoki kuthiwa wamthokozisa uNkulunkulu. Uyafuna kuba ngenzele umlayezo nakubo. Umlayezo lo washiwo uAbrahama. Kwathiwa Abrahama, hamba phambi kwaNkulunkulu, uhambe ungabi nacala. Nako lafunayo uNkulunkulu. Kuhamba ugogo, kuhamba ubaba, kuhamba uNombala, kodwa uhambe phambi kwaNkulunkulu, uhambe ungabi nacala. Lenye indoda yasendulo leyake yaphila lapha idlamuhle njengawe. Bhayibheli lithi kwehliswa incola yemlilo. Yini Elijah na ijabulisa uNkulunkulu wempilo yakhe? Kuthiwa uNkulunkulu wehla waletha incola yemlilo, wamthabatha lo mlisa, wamhambisa wayakubo. Yini na izindlela zami ziyamthokozisa uNkulunkulu? Kulala leliswe, kodwa lalela uNkulunkulu, hambe naNkulunkulu uma ufuna kuphela. Uyazi ukuthi nengelosi nezazithunywe uNkulunkulu kuthiwa zababamba ngesandla, ngobe liyabambana leli lesiphila kulo. Ingelosi zababamba ngesandla, zabakhipha
kuthi nobe sekukhona labakhala ngebumunye athi uNkulunkulu akusenandaba ngoba kumenyezeni ngesikhathi esithi uthi abantu nalo lokuphakamisiwe na Kristu balekelani lulaka lilubalekele nganalo lokuphakamisiwe bathi bakusuka sihlala lapha sithi oh siyaganisa siyaphuza nebona uthi wazi wavalo phela bantu balitshelwe siyaganwa awu emganini sengenjisile sengiyanala sengiyazijabulisa basobhi mnako yanala Amen. libone leliswe umnako waleliswe khona bazalwane na Amen. balekelani naleliswe sizawubuza sizawuqhubeka sifunde kula mavesi labanye khona nabo kuthiwa leliswe balilahla angasithembisile ngoba lapho sibethe emahungisho la kuthiwa labanye balilahla balahla lona le baphila bakuleliswe kodwa benze njani bazalwane na balilahlile leliswe ungasakheli bungani naleliswe lalelani nako lokuthola encwadini yaJohane kuthiwa sitha Sathane lesikuzele kweba nokubulala nebhidisi Jesu lo sesiphambanweni usele yena ukuthi bantu babe nekuphila babe nako cicwi wakha uzakhele kuhlobo nembulali umbulali sitha bazalwane Amen. akatsheli ukuthi ngiyabulala kodwa ubona ngemhla yokuphela kuthi lo muntu lengathi ngakhe ihlobo naye kanti wayembulala naye msila siqhubeke Ngokukholwa Abraham walalela nababizwa nguNkulunkulu ukuthi aye endaweni abetawunikwa yona ibe lifa lakhe. Waphuma, wahamba, angathi lapho aya khona. Ngokukholwa kwaba sihambi eveni labethenjiswe lona, wahlala emathendeni. Benza njalo nabo Isaka naJakobo, nabo babadindlalifa kanye naye kuso leso sethempeli. siyabonga kakhulu bazalwane bekunakabo la kuhamba naNkulunkulu ugcina sewuphethe izinto zakho nebantwana bakho njengoba sikafunde nje eThemsile kuthiwa lamadodana lamabili bagcina sebayidlalifa kanye nalo uyise wabo kuza ngabani lo kuza ngalo uyise wabo Abraham ngekholwa waphuma wafulathela leliswe waya ezweni lebengalazi ngubani thembekani ngihamba ngiyaphi ngubani ngethembile kodwa ngethembe uNkulunkulu lela ngiyakhona ukhona uNkulunkulu angazi mina ukuthi ngiyaphi ikhona lenye indlela bazalwane lenziwa bemaJuda uma liJuda lizinikela kuJesu noma kuNkulunkulu lo muntu lona akabasabalwa la endlini akabi nasabelo la endlini uma aphuma njengoba sizothi Abraham waphuma uphuphu yakumsiza kuze kwakho lokhona ngala emuva kwakho sekule phambili la emndenini wakamamba
ngathi uma sengizayinikela enkosini ngenza lokho ngasukuma phansi ngoba uNkulunkulu wanginika isikhathi uqale uNkulunkulu kimi 1975 uthi isikhulumsana kwathi 76 uma sekuyale esikhathini sasebusika ngavuma ngasuka eTabankulu ngabuya la ekhaya ngizoyinikela kuNkulunkulu. Naku ngakwenza kucala ngaya kubaba ngocela ukuthi ngicela ukuthi ngisale sengiyinikela ngikholwe manje. Wavuma baba hamba khona. Ngiqondeni ke ngiqonde ukuthi uma sengifakaza ayisenza sivumelwano. Ngikholwa bazalwane. Amen. Uma senza sifaka lokufakaza la ekhaya ukuthi angikwenzi angiyukwenza futhi sivumelene. Wavuma ke baba cha kulungile hamba uyokholwa. Wezwani wena? Uma baba sabiza abantu bakhe la ekhaya kokulala. Mina sengiyabona sekhishelwa eceleni ngishelwa ngaphandle. Waphinde baba wabiza lena wabulala inkomo lenkulu inkani kwakuthiwa cha phela mama lokhu mina angisahlanganyeli manje ngisaseluli kuseluli la kulo ngobe kuhlatshelwe labanye boNkulunkulu hayi lokuNkulunkulu lekholwa niyangizwa bazalwane. Amen. Cha ngikuthi baba ngobe phela likholwa elegama ngalisebenzisi kodwa uKristu bazalwane akaselule isandla sakhe kule nyama ngeke sisekhulu inyama lehlatshelwe labafa dala uma kungumcobi lekini ucobela lesitho kodwa kungathiwani uma sokuba ucobi Angiqobi nalokho ngitholakala nekutholakala. Bezalwane lento lokuthiwa kholwa iyabiza kulesinye isikhathi asijabulisi bantu uma lento idinga sihlukana sehlukane uthi ke lo munye ngalentanga kulele ekhaya enhla uthi ke yesibandalela lo mfana wethuka wena nalokudla kwakho faka lokudla phakathi savumelana uthi sengiyathutha ngiyakulomunye uNkulunkulu usuka lo uNkulunkulu wakhe ngiyathutha uma ke bazalwane sithutha emikhubeni lalelani konke lo uNkulunkulu wakho akayifihli kuwe lo uNkulunkulu wakho yena uyazambula futhi lo uNkulunkulu wakho uyakuthuthukisa ngoba uNkulunkulu lo mthuthukisa akuthuthukise ekuyazini intando yakhe uNkulunkulu. Ngeke ngabuza labanye bazalwane sengihlala phansi ngithe phela akusasho uma mina ngisemaholideyi ayisikade sisekahle kodwa sisafuna ngabuza labanye ngabuza imibuzo yamabili bazalwane kanti i-answer yayikhona ngakini ngathi mina kwaba yini ukuthi Jacob emazawela iJordani eswe ukuthi ngizawubusiswa namhlanje. Buzo wesibili kwaba yini ukuthi Maria athi nobe abe nalokholwa phakathi kokuthi Jesu uzawaguqula emanzi abenzele iwayini ngoba Jesu wayengazange ukubonakaliswa wakuzama kusokuqala kwaba yini nangulo Jacob uyahamba nezo bazalwane uyahamba uyawela uyandeka shela eJordani uyafika lapha soyesu nezo bazalwane kwaba yini ukuthi hayibo angwenze konke ngibuye la ngizobusiswa nikhona bazalwane kuhamba naNkulunkulu kusenza siswe nezo. Amen. Ebe
bakhona bazalwane ngabavuma kakhulu. Amen. Umuntu bazalwane lohamba naNkulunkulu uyezwa. Niyabona bazalwane. Uye kuba la kuye bezwe hayi kukhona into lofanele ngiyithole lapha ekhaya. Kukhona into lofanele ngiyithole. Jesu hamba noche uyamina manje sefunda ihamba noche Jesu wephusisa makhelane wamephusisa kunani isizulane wamephusisa kulelizwe limnandi lelizwe bazalwane uNkulunkulu yakwazi ukusephusisa kulelizwe. Amen. Naku-ke sekusendlala phansi lokunye-ke bazalwane hayi ukuthi ngine kahle kodwa wenze njani na Ngiyasiphunyulisa. Uyasiphunyulisa ahambe makhelane ehlabeni ahambe akubonga lina lomphunyulisi uyaphunyulisa aphunyulise bantu bakhona ngoba phela iBhayibheli likhuluma lelithi sinana abantu abasha lifika basibukile bantu bakubukile kwaze bathi bathi bawuhleli bakubukile hamba kahle bakubukile kodwa lo Nkulunkulu wabo bazalwane uNkulunkulu endlela yonke uma siphunyuliswa ngale kuphunyuliswa sibe sesiyahlabelela njengaMiriam lathi uma baphumelwana baguquka bayibuka izitha zabo babona lwandle lubuya lusibelela zonke izitha zabo kwase kuvuka iqulo niyazi bazalwane kwavuka iqulo wasehlabelela kube wayekhona namakhehlane ngabe naye wahlabelela niyazi bazalwane abahlabelela ingoma yakhe akekho onje bazalwane akekho nje emsile awufunde lesi lesithile phela number 10 hlala phansi ngeke ukukhuluma ngalo bazalwane. Ngoba Abraham abebhekene lokhaya lelinekisekeli lelomsunguli nemakhiwane maye uNkulunkulu muhle kuthiwa lapha ngafunda khona kuthiwa Abrahama ebebheke kuleli lithi umuzi wayebheke umuzi lithi osekelo zalo umuzi niyabona bazalwane lesekelo zalo ngokuthiwa umakhi wawo nenezi wawo uNkulunkulu ngifuna nje lokubuka leseke kusekeleka bazalwane kusekeleka ngalokungani ngeke sayincwadini yethu athi sami sesiphelile bazalwane sengiyasuka
Ngiyabonga kakhulu nikhona bazalwane. Asabheni simakhaya kodwa singamfulatheli uNkulunkulu sabela uNkulunkulu. uNkulunkulu ungumphumelelis. uNkulunkulu ungwendlela yonke.